Nyob zoo tsoom saib thiab cov phooj ywg sawv daws txhua tus. Tos lawv hais tias tiam tshiab ib txheej ze lawm zuj zus tiag, ib txheej ze zuj zus no no. Tus tub no nws qhov muaj ib lub xyoos twb txawj tho sij hawm haus na tsoom saib thiab cov phooj ywg sawv daws. Kuv yuav coj nej los saib na, seb nws ua si puas ntev nws mam tho lawm. Tau no haus na. No, tho haus. Tho. Nws qhov muaj ib lub xyoos twb txawj tho sij hawm haus na. Tho. Nws twb xyaum tho no, ntsia saib nws tho puas laib taub sij hawm no haus na. Tus tub no nws qhov muaj ib lub xyoos thiab tsib lub hlis xwb na. Tub, tho no, tho no seb koj puas txawj tho, muab tus kais los tso no na. Ntsia puas txawj. Txawj. Tho mas. Tsis txawj no, nyob tias cia nws ua kom koj yuav. Txawj no, nyob tias. Tub lawv na, twb xyaum maj mam xyaum maj xyaum ntsia nws pov pov seb nws tho puas laib taub dej no haus no tsoom saib thiab cov phooj ywg sawv daws soj qab saib, soj qab saib seb tus tub. Nyob tias, cia tub mam tho, tub twb txawj. Nyob tias, tub twb txawj na, nyob tias cia tub mam ua tub. Tub, tho haus no mas, tho tsij kiag lub qhov no haus, tsij kiag haus, siv zog, siv zog. Laib ntag na, tsis tau laib thiab. Tuav koj, tuav koj qhov qhov. Yog puas txawj seb tho puas laib taub no haus na. Dam tus no, tus npam koj dam ne. Txhob muaj dam qhia nws tuav kom luv luv na. Saib na, saib na. Laib no na. Tsis laib na, thib no tus tub no tsis txawj tho na, twb tho tsis laib sij hawm haus. Ob hnub no ces nws muab tus pas ua dam ces nws, thib no nws muab tus pas tshaj pob nws muab kom dam ces nws tho tsis laib haus na. Kuv yuav coj nej los saib thiab los nrog nws haus sij hawm na. Yim hlub tshaj plaws li, ib hnub loj zuj zus tiag tiag na tub ntxawg. Rau rau siab haus sij hawm thiaj loj sai mog. Rau rau siab haus es haus tas npaum mam mus yuav ntxiv os. Haus kom ntau ntau thiaj khuem thiaj loj sai na. Yim hlub tshaj plaws na. Ua ua si mas hws mas tawm lug nrog cov dej xwb tsoom saib thiab cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Koj haus puas qab? Puas qab? Nws haus no nws tsis khoom tham lus li na. Kuv coj nej los saib li no xwb mas sib ntsib dua lwm daim video. Thov kom hnub tshiab sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na, cov phooj ywg txhua tus.